Gur míle míle maith go Bernice. Caith mé scéal beag ansin faoi Bernice sula dus níam. An lá a dánig na torthaí amach don céim BE an bhliain ar céimnig Bernice. Bhí mé mo cheasamh go nabh go sinanta I mo ifig féin ag smaoineamh ar rud éigean agus de tháinig Bernice isteach agus de rug sí baróg úntaach grábhar orm agus ní óras a le héad riomh ó aon cholín eile a bhí sa rainn. So ní dhéananig mé darúd ar sin an cuioin leat é sin Bernice, ní dhéananig mé darúd ar go Joe. Ach péiscé lé an sort Taighde tá dhéanamh agam inis is san réimse Baile sé an idirphlé a bhín idir cuasaí leis agus Innealtóireacht. Agus tá méid plé le feib úntaach ar fad inis le roinnplín anúis agus is dul an ghfuil dulcan cín suntasach déanta gom agus teirigh mé spléach a beag díomh sin ach caithfidh mé leis céile gháil ar dús. Ní féidir lomsa léachta chur le chéile ach é bheith lán de mathematic. So sleanóid thar an mathematic ach tá sé lárnach. Ní féidir lomsa éon rud a dhéanamh gan é a chur a bhuireann mathematicúil agus an sin é a réiteach. Ach péisce lé ar dús beagáinín den star seo é an Dr. James Parkinson a daithnig an Galar seo ar dús agus bhfuil sé anamnathe in dhéag agus seo agus tá scéal brath buint le seo súlanach Arvid Carlson agus de fuair amach ins na Caigedí, níor 50 bliain ó hin, 60 bliain ó hin, gur bé bacúis le Galar Parkinson ná calla áirithe ag bun na hintinge in áitina gléitar na bun ganglíní, na basal ganglia, go bhfuil calla áirithe agus sé an cuairim atá ortha ná dopamine a dhéanamh. Agus tá na bun ganglíní de gná báite in san dopamine seo agus tá an dopamine riachtanach chun go bhaimóch na calla sin i gceart. Agus nuair a éigean na calla a dhéanaan a chuireann an dopamine ar fáil, tusníonn na calla ins na bun ganglíní i dul ar an buire. Agus tusníonn siad ag oscailú. Agus tá trí príomh grúpaí díomhán. Bín grúpa bháin ag oscailú idir 5 agus 8 chuigil in aigen second nó hertz mar gléimidir, agus eisin faoinear an cratha. Agus bhín grúpa eile ag oscailú idir 5 agus 3 chuigil in aigen second, agus chuireann siad sin isteach ar na cóirthaí atá ag dul óninting go dtí na cosa. Agus ní féidir leat siúil bíonn an cosíocht faoi glas. Ach fuair Arvid Carlson é sin amach ins na Caigedí agus tá sé, well, fecinn sibh tá sé nó go bliain dí sin mbliana agus bégan dó fannacht go dtí an bhliain 2050 bliain in íag sin sulla bhfuair sé an dúis Nobel. Ach fuair sé inis ba bhfuilm nuair a hen sibh ó bhaile go ndéanann sibh googleáil ar benabid agus serendipity agus léigh sibh an scéal úntaach faoi conas mar a tháinig an néarólaí a gamas eiscéil an máinlia néarólaíoch Ollamh Benabid tá héal go léir caite aige i Grenoble níor bhog sé riomh rugach ann é chuig sé ar Ollscoil ann agus bhí sin Ollamh ann agus níos tá sé ar scóir cosúlam féin
ach in 1987 bhí smaoinemh úntach ar fad aige. Agus ní féidir am dul isteach sa scéal, ach tá scéal go húntaach, ceann leis na scéalte is tarringtaí is star na hólaíocht é. So má dhéanann sibh tugaigí cad go léifh ar galún domanis, go racaigh sibh bháile agus go ndéanaigh sibh googláil ar benefit agus serendipity. Agus seoigh sibh an scéal go léir amach. Agus fuair sé amach, dá gurthach sé agus bhí seo go hána casta ar fad mar óbráid, dá muineadh sé beagán as an cnámh ar bhár an king, dá gurthach sé drill beag sios go dtí na bun ganglíní, agus dá gurthach sé fadáin anna bheag ar fad agus sranganna tríd agus leictróidí, agus tá ganglóach sé sin le oscailtóir, oscillator, agus bhí oscailtóir in san seomra óbráidin ó rinne sé sin agus bhí ar cuma sé dhéanamh fuair sé amach, agus bhí rud a curach aglan down orm, bhí an tóthar cad go léifh ar ní raibh sé na sún, bhí sé na gúiseacht. I dros go bhéadach ag benefit tríla dhéanamh agus chunig benefit nuair a chuir sé minicíocht an oscailtóra in orda, ar dús rud a bheith súil ag Bernice agus Innealtóireacht mar mé sé leis, nuair a chuig sé tríd a chuig go dtí 8 Hz tháinig resonance ar, chuig an tratha mar sin, ach nuair a chuig sé ar aghaidh, tar éis dó dul thar timpeall 100 Hz de stad an cratha go thomláin. Agus an sin dír sé ar mo gcuine, seasamh agus siúla dhéanamh, agus bum, bum, bum. De siúil mo gcuine, eollas nach raibh aon rud carr leis, agus bhí a léamh in san Leictreach, bé Luigi Galvani in san 810 an céad duine a fuair amach go raibh Leictreachas mar bhun le rialú an chorp. Agus dúnsaigh I dáileach eile é Alessandro Volta, agus ag éirí Luigi Galvani a bhréagnú de tháinig Volta ar cuincap an cainre, agus sin a thosnaigh an réabhlóid Leictreach. Ach darnóid bhí an ceart ag Galvani agus ní raibh an ceart ag na Haragóntaí a bhí in aig ag Alessandro Volta, ach duine anna cúlach ba Galvani agus ní raibh sé an féin de cosint, so is sé a nia Giovanni Aldini a rinne é a cosint, agus rinne Aldini trílacha as Galar a smachtú go Leictreach, agus is dólan gur bé sin an céad duine riomh. De tháinig feirmeoir ó chuige, agus tá tanamar ólas going Luigi Lanzarini, agus bhí sé cropathe ag an Galar dúach. Agus de thóg Aldini an rud a gléantar ar bhailtéigh Paor na cainrí a bhí faighte amach ag Volta ag únsaí a oncle, agus chuir sé le chéile iad, agus an sin de chuir sé leictreoid amháin ar an lámh, agus leictreoid eile ar an ceann, agus tar éis sé sin dhéanamh cuidhá uaire, dúirt sé go raibh Lanzarini leiste, agus chuna crothú go raibh Lanzarini leiste, de thug sé post de Lanzarini mar cúntóir in hÉireann féin, agus dúirt sé gur aimigh sé go húntaach as sin amach. So sin an céad cást gcuine a leis go Leictreach,
Ach an rud dhéanaan benabid tá sé beagán mar a deirm níos ionraí ná aldíní seo duine ar an mór ar bráide agus cinn tú tá drillan sin I lámh benabid agus tá Paor a grialáige in san ceann agus an fearbocht seo tá bun ganglíní ar gáhéamh na hintinge agus má hagan an galar ar an taobh seo ar an taobh heas tagan an cratha ar an taobh clé má hagan sé ar an taobh clé tagan an cratha ar an taobh heas ach darnói go hondúil tagan sé ar an dáhéamh agus bín ar benabid agus daoine eile níos atá dhéanamh gá fóill a chur tríd an inting agus na bun ganglíní a spreaga ar an dáhéamh. Ach ní hispánig mé díomh ach léráid beag mar le taobh amháin. Seo an rud a thosnaigh benabid agus tá sé inis stólann ghfuil timpeall 60,000 duine ar a laghad ar fud an domhan a bhfuil an oibreid seo déanta ortha. Agus fecinn tú an fadán beag a chur sé tríd an inting, driláil tríd an inting, oh God. Agus an sin seo bhfuil sé chuann sé an rud a gléim is junction box ar bus go gabhfuil an sin ar bhar an king agus tógann sé srang ó sin sios faoin crackan is teach sa clíomhreach agus chuann sé spreagara sa clíomhreach agus nuair a fuair sé nuair a tháinig sé ar an smaoinemh sin chuig sé I gcóir leis an cólacht Medtronic agus is Medtronic a dhéanaan 100 fán géad des na spreagarí a úsáidtar agus an cuid is mó díobh sin déantar I ngáileamh iad. So sin é anois ach so bíonn an spreagara in san clíomhreach agus na sranganna ag dul an áirde agus is teach san inting. Agus is féidir le cín riail a thóir cosú leis an bosca bhíonna going chun an telefís agus rudí eile is féidir amplitude an cóirtha agus minicíocht agus lehead an cuisle bín cuisle agus an sin cuisle eile agus mar sin. Agus seo trí íseán a fuair mé ó Ollscoil Johns Hopkins Baltimore dún na Shade I Maryland. Ach anois tá an spreagara á bhuacha ag an doctor agus tógann sé roint second ach féach anois cad a tharlóig agus ach tá seo donna go leor. Now, you see, bhí an fearbocht sin cropathe, ní raibh sin an siúl in éacair. Ach anois féach nuair a bheoíonn siad an spreagara. Súlagam go nibróig sin se. Sin inis dúp. Nach bhfuil sin go húntaach. You know, smaoinigh ar an tarú atá déanta ag an oibreid sin ar a héil an pleasure gur féidir leis a bhaintas an saoil, you know, bheith an dul timpeall go nádúrtha. Inis ní bhacaigh mé le seo ach an talamh benabid é féin, darnói is máinlia é agus ní léon ólas aige ar cuasaí Rialúcháin ó Innealtóireacht mar sin. Ach mar sin féin
bhí smaoinemh anna bhaithe cap session seo eisian an céad duine a cap go raibh circuid ins na bun ganglíní agus go raibh ar son ag oscailú nuair a bhunaigh an dopamine agus tá sin ceart gan áras agus ní bhacaigh mé le seo mórán ach an tonad is táchtaí don cratha ná an rud ag léim an NFTR an nucleus fóthalamach, the subthalamic nucleus. Agus is sin de gná a dhéiríonn benabid, fuair sé amach, tré trílacha dhéanamh gur bé sin an áit ina raibh na hoscailethe ba gainséirí ag éirí. Agus an sin tháinig miseisteach sa scéal, agus tar éis Alan den Leictreach de léamh, higus gur féidir cé go bhfuil na mílte calla in san nucleus sin, nuair a bhíonn siad ag oscailú le chéile, feidhmíonn siad cosúil le lúb simplí nach bhfuil ach neamhlíonach non-linear sí amháin ann, agus chóras dinamiciúil rialathe ar chortamódaí díríocha den dara grád, agus deireadh Bernice go bhfuil sin go han simplí ar fad. Well, níl sé có simplí sin, caithfidh mé, ach tá sé go húntaach. Seo an teoiric a bhí agam atá agam, an neamhlíonach sin is an rud ag léinn na bitheolaithe ar na sigmaid, tá fuairm an litir S leis. Agus dúirt mé sé am hain, well, an rud atá ag tarlú ná nuair a éigean an dopamine, téann an sigmaid sin i ngéire, agus nuair a éiríonn an fána ag an mbun faointe, nuair a éiríonn sé thar luach criticúil téann na calla ar mire, tasníonn siad a gascailú. Agus ní bhacaigh mé seo fréamhlóchas, rútlóchas mar bheith ólas ag Bernice bocht gosh. Tá seo go léir de rúta ché. Caithfidh mé dul thar náis agus na mórcanna a bhainte. Ach seo an rud ag léonn siad ó rútlóchas agus an bhecinn sibh tá préomhacha an sainill termach mar gléimidir, tá siad ag dul isteach in san leathplána dheas, agus sin an áit dainséireach. Agus téann siad isteach san leathplána dheas nuair a éiríonn héit agus tá héit a go réir leis an dopamine, an méid dopamine nuair a hen session an caníocht éit beag go leor tasníonn rudaí ag dul as feim. Agus an sin bíonart úsáid a bhaint as mathematic agus gacrad mar sin ach Rachamid a raig, bhíos an go hana wathair fad réamhairis a dhéanamh ar an amplitude den oscailú i gcóir, luach áirithe de héit. Agus an sin féachar seo hanis. An rud a rinne mé an sin, ná díreach agus tú ag dul isteach in san sigmaid sin, chuireann tú an cóirtha a chuireann benabid isteach san inting. Agus féach cad a hárlaíonn. Éigean
an cratha, éigean an Ollscoil an Taiscalú agus stadan an cratha. Ach cén fá gnéigean sé, well, sin rud nach bhfuil ar eolas ag aine atá beo ar an domhan inis ach agam féin. Agus tá sé sort mirúilteach. Bhí mac léinn PhD agam ó 1682 agus is slíogan ar Emeritus ó ICI a Sasana chuidir fáib cúing. Bhí oscailathe ar miniceacht íseal a trealamh nua bhí déantacha agus ní raibh ar a gcumas éarúige trí aon fidláil dhéanamh leis na cnapaí agus chuidir an aib cúm agus rinne miseach na bheirt agus dúirt mé le bhfuil buine mí tríal as oscailú ar miniceacht a bhfad níos mó bhí sort chuidir léifar instinct agam a choristeach díreach ribh an control valve agus dibrigh sé agus an sin bhí Bob díreach a tracúm agus dúirt mé le Bob tá tusa agus mise chun an teoiric Galar a bhunú ar conas é brion an phenomenon seo. Agus is trúbhéalach é ach is tócha gurb é Bob beidir an mac léinn PhD a bar a bhí riamh agam agus scríomar leabhar le chéile a d'ailsigh mo gráthil i 1978 ach má léinn agus scríomar pápéir mór léonnta agus ní higainn aine é ar an phenomenon seo in 1977 agus tá an pápéir sin ag fanacht go dtí aniu chun feidhme bhainteas le feib mór a réiteach agus má bhrón fuór Bob Strain Flint ó hin agus níor mhar sé chun an bua mór seo a bhí gur deoraigh eáil. Ach an rud a fuair mé féin agus Bob amach. Má tá neamhlíneach agat sin non-linearity. Má chuireann tú cóirthe ar ardmhiniceacht isteach an sin, is féidir an neamhlíneach agus an feinse ar ardmhiniceacht a bhaint amach agus ina áit an neamhlíneach cuimhéiseach, the equivalent non-linearity, a chur isteach. Agus bhí ar gcumas an teoiric Galar a ibriú amach ar conas an neamhlíneach cuimhéiseach a ibriú amach ón neamhlíneach bhunaigh agus Ollscoil agus an toncrá, the waveform, then córa spragtha. Agus sin mar a ébrion sé. Ná bhí bura faoi sin ach seo churamó dúntaach ar raibh ar tháinig Bob agus mé féin ach ní bharigh mé sin libh ach a bháin. An teoiric seo ar rinne mé féin agus Bob Albert, déanann sé réamhthagart go múgfar an Taiscalú má tá amplitude an spragtha níos mó ná é seo agus an alpha é sin chuidir léifar ar ton odd wavelength, the duration, then spraga. Agus sin H, an bhecinn sibh an H an sin ag tactisteach. Agus le déanaí, the bhunaigh mé teoiric conas
H agus alpha a hawa I dro is go bhéting tuairiscmá a thabhairt torthaí a bhí ag an Ollamh Benabid féin. Chuig mé gcóir leis an Ollamh Benabid agus chuir sé roinnt des na torthaí cuam agus féach. Seo na pointí ó Benabid na circil beaga agus seo má theoiric féin. Ó nuair a chunig mé sin rinne mé dása mór hímpel. Agus sin éis a cáirde, tá an mathematica léir Celta agam oribh, ach is sort mirúilt gur tháinig an aib seo cuamsa thar aon duine eile ar domhan, agus go raibh an teoiric Ibrahim mac agam le mo scoláire Bob, agus ag lí in san Leictreach léinte ó 1979 ach tá si go tháinig ach réalamh. God a le héad a mathematica táin. Ach inis mar a déirthach na seanachithe sinna go mar scéalsa, dír le a bhéalsa, agus má tá bréag ann bíoch. Is cumlumsa ach tá súlagam gúil bhún Inchinn sprathe agam. So go míle maith go léir.